Pyro. Pasaus. Käet viimalle. Vertias. Pasakot. Perseneuvot. Mitä? Peräst saatte penalti. Kausit minema. Vaattamme, kas raha on yle tulnud. Mis on? Tahat kaarti? Tahat? Ootta, saat. Perse toke arst. Idioot. Elä või. Saat teise veel, jah. Ära mölise. Võta heaks. Siia. Ja. Sinna. Sinna. Sinna viimu raha. Sinna. Päris pikk oled tõesti. Kollane sulle, mine väravasse, rahune, kao puuri, olen jah parim, käi perse, seisa seal. Mine perse mees, mine perse, saka.